Ti pakasaritaan ti biyag ko, ket kaslang nagtupak ti langit ken daga. Pinanawan na ti asawak gapoy ti panakaibalog ko. Insurot na pay, dagiti dua nga anak mi, iti papanaw da iti lalaki na. Nangrugi ti pakasaritaan ti biyag ko, iti tawen 2008. Bueno, papagayam, intay nga rutenggen ti panakaidrama, ti pakasaritaan ng patulod, ti pagayam tayo, alitaryo, ti Pangasinan. Bakit? Si kapay laang ti makamu kadag itubing Nas ka na masapak nga panagpasada iti jeep nilandong. Kababayin mo't no maladawak. Wendaryo, angam, di kan sabay nagarmusar. Sana bale, tanagkapiak mo't ten. Di kanayon ko nga ibagakan ka, ha? Agan-anad kang agmaneho. Kanayon alaglagi pagdayta. Iso ati ka matanagan. Agagagatak para kada tayo. Mala, mapanakon. Nagsapan anapan nagpasada ni Dario Sene. O nanang, Ay nabilibak at talaga iti asawa man ako. Nagagaot. Awan ti maibagakan kwa na. Di na kayo baybayan. ti karkararag ko, awan ko mati agsaksakit iti pamilyami. Makitak mati kinagagat ti asawak. Sayang ti birok na no maigatang lang iti agas. Sapay la ko mga rod anak ko. Tapat ganti apo dagiti ikarkararag mo. Aun gayam. Ayun ngay dagiti anak yo. Napanda iti ayan ti inauna akapsat ko nanang. Kasangay nga mintay anak na. Kasta ka di. Indon makaawid da. Ibagam ta umay da iti balay. Kailiw ka nun ni tatang yo dagiti ubeng. O sige nanang. Ibagak to kadakwada dayta. Umay, awan pa lang mo dagita puta. Kung nakasarita mo ti manugang ta. Wan. At dapay namin napanan dagiti ubeng. Urayan talat ta ida. Maray awak nga may na makakitkita kadakwada. Kaing ingas ni Dario tay inauna. Kaing ingas mo't ni Sene tay naulay. Unarot lakay. Di kayat ko, urayag na dapay lang dito balay. Tapno at daliw-liwata. Total katawan mo't klase da. Kasaritak to anasaya at dagiti agasawa. Barang kayat da. Uno ipalubos da nga agnaad dagiti aputa dito. At dante asawak. Bakit? Nakaluto kan. Mabisina kon. Wen. Ala, agsukat kan, tagiddantan amangan. Ni, ayan dagit anak mo ay. Imbalatiw daman, ijay balay da tatang. Ijay da ka nung agnaad, wano maturog ita arabi eh. Ay, kastaya. Basit tinatgadag kita bakit? Nadadal yung jeep ni Lando. Nag-repair kami. Iso narabya na ka nagawid. Talaga akasta. Maawatag. Adalaki ti maigatang itibagas kan asin. Mayaten. Agbyag tayon. Ay na, nagyaman nagtaman nakawat ka. Bumawi akla, ganiti mapasadanin ton bigat. O sige. Agsukat ka nga rudan. Amok anaban-bannog ka lakay. Sapel ako ma, tasan nagdadahal to Jupita. Tapno, makabawi akman. Kaasimat ti pamilyak no, basit man ti matgada. Ha? Ag-overtake ti masabat ko atra. Oh! Diyos ko, imbaglaki din ta na si Pota kadagos ti truck. Apo, awan ka di tinadangran ka da kayo? Ay, awan. Diyos ko. Agyaman na. Inliklik na kami ti disgrasya. Tinasaya at Dario, saan ka pa'y ama pa nagpasada inton bigat? Agasumay tinapasamak itay. Kiti pa nagpasada. Dandani kayo na disgrasya, agraman lang iti pasayeros mo. Tatang, sayang matimat gadak no, aglangan ak nagpasada. Asidag ka iti disgrasya, anak ko. Di mo tagisayangan ti masapulam, no ti biyag mo mo ti mapukaw. Kasanaon lang iti duwang anak mo, ti asawam. Tatang, Si bibiyag kami pa'y matanaganak ka. Si dadaan kami tumulong ka na kayaw. agyaman na kiti day tatang. Ngam nakababain ba't no da kayo pala, ti pagdawatan mi, ti pakasapulan mi Pagbay ng kumangay katawan mo't sabsabalay. Sana bale. Ni Apo Diyos ti makamon. Pacheck adi na laki di baybay anti panagmaneho.
iya dayo na kiti peggad. Nanang, awan ka di pa ni tatang. Rabi, una yan. Awan nga rod, nanang. Nagsapa aring mara iti bigat. Ingam nagrabiin na agawid. Anak ko, di kay madanagan. Agawid ang dayjay. Makatutulog akon. Di akon mauray ni tatang. Oray siyak, nanang. Kaya't kunti maturog. O ala, mapan kayo nga rodan iti seledyo. Siya kon ti aguray iti amayo. Sige, nanang. Wen, nanang. Kaasimot dagiti anak ko. Manmano da ang makita iti bigat ti amada. Kasanumot ngamin aya. Nagagat kan naanos ti asawak amanggad. Bida kan nauray dagiti ubing. Rabi ikamot ngaminan ang nagawid. Di magasak pa nga minigayan da tatang. Nagisarasarita akbit. May papan... Ne, anya ti ibagam ko ma, Dario. Diyan ko ni bagbaga. Ang mga nagdanag manen. Kwa? Awan bagat. Lipati mo tinay bagak. Maturog takit din. Darasong tagpalingki bagat. Siya kung ti sumarunong agkarga. Wen lakay, ta isupay ama libre ti pamasahik. O sige, inakon. Siya kung ti sumarunong agkarga. Kapag iso na sumangkot ti asawak. Dario, Ni, si kamot gayam lang daw. sino di kinasahita mababae? Iso ka di ti asawa. Huwal lang daw. Upata na bola na makiman maneho ka kanyak. Yung itala makitak ti asawa. Nalaing kamot nga agpili ah. Ha? Napintas ti asawam, Dario. Agyaman lang daw. Hala, aglugan kan iti jeep. Tasya kung ti sumaruno. Si kagayam ti misis ni Dario. Napudaw ken napintas ka sa ini. Ha? Ay, agyamanak Lando. Sana matagtagarin ni Dario ken nakapili mo tikas ken kakapintas. Dario, nagkasat ka? Ay, huwal lang daw. Agyaman na ka. Agyaman na kita. Atak pumalasyo. Diyos ko! Diyos ko! Dario, naalan dagiti pulis ti statement mo, may papan iti napasamak. Bakit? Diyak in gagara tinapasamak. Sigon iti investigasyon na iti pulis. Upat tinatangran. May sa tinatay. Anya? Nagiti upat. Madama pa lang tamtamingan nagiti doktor iti ospital. Di may sana tay. Impandan iti morgue. Diyos ko. Dario, adda mabalin iti biyag dagiti natungpar mo. Nagdarong da. Sikat ti driver. Sikat ti akimbason. Diyos ko. Dario, anak. Una yun na ito agasgasat mo. Awan pagmultawan o pagbayad tayo kadagiti na disgrasyam. Iso nga adda ka ita dito'y pagbaludan. Nanang. Anak, nadagsan ti kasawm. Kung naday tay reckless imprudence sa multiple physical injuries sa homicide. Tatang. Diyak napakadaan ti amin. Kalat nga da nagbalasyo. Ay, awan maramidan tayo, anak. Nagbasol kalakta, kat nas ka na mayadam. Nasakit ka na kami ang pamilya, mamakakita-kita ka niti pagbaluda. Tatang. Nanang. Ayan ti asawa kun dagit anak ko. Nabati da ijay balay, anak. Agsangsangit dagiti anak mo, idinaamuan dati amin. Tatang. Nanang. Da kayo pa ilaang ti makamboy ti pamilya. Narikat niya klunan ti napasama kanyak. Mapasit pa'y dagiti anak ko. Kasano da paitan. Tawa na kon iti sidong da. Nanang, inapoy lang tinaydasar dito lamisaan. Mabisin kamin. Wananang, awan ka di tinaluto si Dan? Mabitlaeng,
Ada pa imot nabati nga ugot ti pariya na kamatisan, kan ada bugong na. Anya? Iti palagsapa day ta. Ano san tayon ti adda anak ko? Buwan at taon ti napalabas akaawang ti amayo. Marigatan ak una yan nga agsapol iti pagbiag tayo. Anya amatan? Diyak kayatan timangan? Anya? Bangan kalatan, Ana. Basta diyak kayatan timangan. Ana, mabit lang! Ana! Oh. Apay akas tamo ti tsuram iti sango ti Gracia. Imbag pa'y ni tatang tamo na tagsapol. Makagatang iti naima sa masida. Ha? Ngamta kayo? Bisinan da kami matan. Anya? Di ka agsaw iti kastanin eh. Di mo amuti sa asawam. Agpay mata! Ah! Anay ko! Agkabel kayo pa yan! Ha? Diyos ko! Diyos ko. Diyak na puutan. Nadangrak ni Nene. Marigatan ako. Hinaramid ko ti amin tap dumabiyag ko. Kan makagatangak iti kasapulan dagiti anak ko. Rabin, ngam adda pa'y agtuktok. Danga tatatang kan nanang dayta. Mabit laeng. May bagarabin, Seni. Lando, anyat araramidam dito eh. Di na ka di paunagan. Tapno, agsalita ta. On kaya, adasagot ko para karagiti uping. Ha? Dahil di matsabong, kat parakan ka. Anya? Anya ti kaya pasawon da ito Lando. Agaram ka kanyak? Idinto ta si bibiyang pailaang ti asawak. Damian lakay. Adda na kaibaga kanyak amasansan ka no apasyaran ni Lando ni Seni. Chismis lang na italumin bakit di mo pakpatsyag. Naglapayag ti daga ako nada. Nagwarasan dito'y barangay tayo ti may papan iti dayta. Lupon numan, sana maramid ni Sene ti manggulib iti asawa na. Mamamutan ti manugang ta. Nasingpay, manakawat, naanos, sa patsyag adinto agaramid iti may kaliwas. Sapay la ko mga rod takas tangag paiso, Damian. Bidot dagiti madamdamag ko. Dakkel ti panagtalag ko ken kuana lumain. Iso at di mo patpatsyag dagiti chismosa. Ayan na kita anak mo, Seni. Nakaturog dan. Anyat makunami ti idatdaton ko ken ka. Walando. Namayagan ni Tarayo ti pagbaludan. Agbayag pa na dyan. Amo ka marigatan ka. Agayatak ken ka, Seni. Ipay ko ti amin ken ka. Padasan nak. Ipanamnamak ken ka. Agnam ay kay tinanak. Lando. Seni. Inig ka mamatan ti imak. Pangasim ko malando. Seni. Pangasim. Di nakaagan, Lando. Kumusta ka na, Dario? Kastila ta. Agyaman na ka. Nabayag nga mina na di nagsinarungkaran. Dagit anak ta. Kumusta dan? Ha? Zini. Napauli magkamatan. Saan ka kadian naragsak ta? Nagkita tamanan? Nukas pangarigan mabayag adinak makita. Di mo naman namaan nga umay kapay sa rongkaran dito eh. Anyat kat mo asawan. Agabrod ka kasta ka di? Saan? Basta pumanawak. Katawanan ti maramita. Desisyon ko na ito eh. No agragsak ka kung saan. Agluluwa ka. Diyos ko. Pudno ka di. Naibaga kanyak ni nanang itinaminsan niya isa sa rongkar na kanyak. Di may papankada kayo kinilando. Pagkawanan nak. Dario. Diyos ko.
Pudno gayam. Zeni, amom, awan nagkurangakan ka. Kan iti pamilyata. Kalpasan ti amin. Kastoy laing tiramidom kanya. Naibalot ak lang arudan. Panawan nakpay. Agtutuo kag ditoy. Maililiwak ka na kayo. Isubat lagayam ajak makaid na iti kalabas. Agparparik na gayaman a panawan na kon. Dario. Sige. Nuday tati pangligting mo. Nawaya ka. Kaputay ayaton ka. Nasakit nga aglunan, Zeni. Agdaditan. Naibagamon kanyak ti amin. Sabagay, jak may tudkan ka ti kalkali kagumam. Sige. Nawaya ka na pumanaw. Dario. Di nakaraguban. Pangasim. Pumanaw ka ni Tisako. Di kan agpakpakigabay. Sige. Magpakanak na rin. Dario. Diyos ko. Nagsangsangit at imanaw. Pasakit ang laing tirik na Zeni. Pasakitan laklaing. Si Moro din ni Zeni kanilando, Dario. Tinasakit. Pinilit na asumurot dagiti anak yo kan kuana. Tatang. Nanang. Uray kayat ko alapdan ida. Awan maramida. Tadak diti pagbaludan. Anak, Jak namnamain na kasto iti pagtungpalan ti biyag ko. Kasla nagtupak ti langit kantaga kanyak. Imukuok asa iti barugong ko. Nagsakit ang panunutan. Manipod iti pimanaw ti asawa, di na kun pulos sinarungkaran iti pagbaludan, Mr. Lonely. Nupay kasta, makariknak lang tayo kiragsak. Tauray kasano, sarsarungkaran da, dagiti anak ko. Aging gayta ka nito. Jakpalan, malipatan, a panunutan, ti binukel ko a pamilya. Nupay kastoy, tinagtumpalan. Dayta ti pakasaritaan, ti biyag ko, ket agyaman na karakay. Dear Mr. Lonely, siyak ni Evelyn. Tinak istoryan ita ket may papan iti kapadasan iti nagbalin a boyfriend ko. Nga awagan tayo langin iti Jojo. Bueno gagayem, intay nga rutenggen, ti pa nakaidrama ti pakasalitaan, ngayon patulod ni Evelyn. Evelyn, ada ka di trabaho minton bigat? Awan, day off ko inton bigat. Tasaan amang lukat dagiti amok iti pagtagilakwanda iti walis kas kadabag. Ada ngamin papananda. Kasta? Dua nga aldaw asaan da amang lukat iti pagtagilakwanda. Iso adwa nga aldaw mat nga rod ti panaginanak. Nikat na paot nga ron ti panaginanam. Kayat mo ti ipasyar ka jilo kami? Ha? Eh, kwa. Nakababain samot ka dagiti dadakkel mo. Saan? Kat no kayat da kanto pa ya makita. Kayat da ka amaam-amo dananang kantatang ko. Uray ti burida kakapsat ko. Agragot launa ay makamamukin ka. Talaga, ha? Uy, isa please. Umanugot kan. Ipasyar ka jilo kami. O sige. Ang padasag pa nga ipakada kada tatang kung ano palubusan dak. No kayat mo, siyak ti mangipakadakin ka. O sige. Tulungan nak nga rod amang ipakada ka ni tatang. Tulungan nak, Jojo. Kaano nga ron ti subliyo, baraw? Inton bigat mo tlaang, tata. Wen atan adapay trabaho ni Evelyn inton maminsan na bigat. Wan tata,
Ipasyar ko lang ni Evelyn iti lugar mi, tapno makita naman ti probinsya mi. Sige. Palubusan kayo, Ngam nay. Saan aga pa ta pinalubusan kayaw, kat aramidon yung tumutan, ti kay kayat yaw. Di kaya da nagtata. Jak to pagaramidan iti dakas ni Evelyn. Jak to kundawayan ti anak yo. Agtalikak ken ka, Jojo. Kat sapay la ko, ta saan amatadail day ta panagtalik ko ken ka. Sapay la ko, Kan, Palubusan ka, Evelyn. Ngam nay. Aganad kay ti papananyaw, Wen tatang. Amom tinasayaat kan saan. Liklikam ti sulisog. Di kay madanagan, tatang. Tung palak amin abilin nyo. Rumpang laeng. Ta para matlaken ka dagiti ibagbagak, anak ko. Agawid ka no ni Jojo italakay. kastaya. Apay awan trabaho na. Diyak mo awan siguro Kadwa na ka no tinobya na sumangpag. Anya? Nung kasta mga sawan ni Jojo. Saan pa'y Umay nala ipasyar tinobya na diti balay. Asawa mo't nga ibagbagam. Awan pa'y lat ornong di anak mo mga sawa kitde. Kahit anyat among ngay. Ang mga no isudan tinaglugan iti nagsardeng at tricycle. Kita ang madlakay. Wen, isuda ni Jojo ti matanawagak. Handa kadwa na babae. Nagpintas mo't ten tinobyam anak kao. Anyat kinay kayat nakankangay. Nataramat to'y anak yun, nanang? Agis iskwela ka kade, basang. Saan, nana? Agtrab-trabaho ak kas sales lady. Nagsardangak nga agadal. Takurang ti budget. Nagpatingga akla iti third year college. Diyak na ilagpas ti kurso. Nagpintas ka, manang. Karupropan ni Sharon Cuneta. Iso ti ibagbagak aburidag akabsat ko, Evelyn. Ni Beng. Ay na, makapaayat ka mat, Beng. Naglabit ka gayam. Oray si ka, manang. Jojo, kaing ingas mo launay ti kapsat mo. Nag-cute. Oray si ka, manang Evelyn. Nag-cute ka man. Nagpintas ka. Diti kan nada, tapnada kaayayam ko. Ala, ing katulungan ni tatang mo ija kusina, Beng. Tulungan nga agnatang iti utong, ha? O nanang, o sige. Pasensya mo ti kapsat ko, ha? Nalabid launay. Grabe, ti kinalabid na. Okay lang. Gagangay iti ubing akaskan kwa na. Dagulit. Aglisi ka dita, Beng. Agyaplagak ditoy. Ta dito ti pagturugan tayo. Ni manang mo nga Evelyn ti maturog ije silen. Agkayda kami, nanang. Ay saan Agalinggot ka. Di ka mabaeng. Nagdigos akmat. Basta, saanin, agatlingot ka. Kababain ka ni manang mo nga Evelyn. Ang gistorya kami kuma. Ay saan amangan numapuyat. Nabambanog ang nagbiyahe. Inton maminsan laangan, Beng. Jojo, ape anagat tayo ti baet yu iti kapsat mo. 21 mon. E din to tani Beng kat 6 na laang. Jak manamo ka nananang kang tatang. Menopausal baby ka no ti kapsat ko. Iso siguro akas niya nakalablabid. Kunada nga minakaadwa na menopausal baby kat natrabit. May isa ni Beng karakwada. Ngam nakaayayat. Kasla kayat ko ayawid. Sana pale. Tagaramit tanto tiagbalin na baby ta. Winto, madanon to dayta. Ubing tapay laeng. Sana basta-basta ti agaramid iti ubingan niya. Evelyn. Oo. Mapan ka matan iti ayan ti iddam Tani, rabiin. Maturog tamatan. Nakaturugan dagiti kabalay ta. Dito'y ako na maturog. Duatan niti silet. Ay saan Laglagi pang tibilin ni tatang idim pakada nakijabalay. Ngamuntaway taray tuyan. No talagang matlang nga ay ayatan nak. Panagnagamray ta kanyak. Nakasagaan akmat namang ipanagnak iti kinapudnokan ka. Ay ayatan ka, Evelyn. Jojo, please. Rumar kan ditoy. Mapan kan iti ayan ti iddam. Amangan no mailawan ta. Di nagsamat ay ayatan. Amam no kasano ti panangipatid ko kan ka, Jojo. Anya pala ti kayat mo nga ramidag. Tapno mamati ka nga ay ayatan ka.
No talaga maglapod no nagitibag bagam. Palubusan nak nga rod ang makikaidagan ka dito sila. Anya? Amom palasang ko, no sakti sika. Ityak pa lang ti makinobyo. Ubing kapay. Maragpat mo pa dagiti arapa mo iti biyag. Basta di ka pala makinobnobyo. Tata, Sinaam pa lang ti anak may. Tay tuloy mo ti panagadal mo. Sayang. Awan ti masakbayam iti anak may. Awan mo't nagadalan na. Kargador na trabaho na di siyudad. Marigrigat kami, anak ko. Awan ti kasano ang may patawid mi ti anak may. Ala kayo, tatang. Sugsugsugan nyo ni Manang Evelyn ang mangisina ka ni Manong ko. Ipulong kayo. Inka man ijaya no nalpaskan anangan, beng. Wan tatang? tata. Jak tari gagayang tinabak ng apakiasawaan. Uray padak amarigrigat. Basta amunak nga ipatag. Evelyn, di ka nagsubli ti trabaho. Apay ngay. Basta. Agdan na pasama ka data. So, di kan palubusan ng madayo. Anya? Dito ikan balay ngagnaed. Siya ti makamukan ka dito eh. Di ka baybayan. Ngam, Jojo. Nga si mawatan na kuma. Sa anak ngaminan nga agsubli ti trabaho kay di syudad. So, di kan palubusan. Agnaegtan adwa di ti balay. Jojo, orayan nak ti amak. Awagan talangan. Di ka matanagan, tas siya ti makisarita ken kuanay ti cellphone. Kasaritak man ti anak ko, Jojo. Apay ngay adi mo't agawi din. Mabuta nga makisarita ka na kayo, tata. Di nan kayat ti agawid. Pilitig ka rin nga agawid, yung di namat kayat. Di natanong amin mapanawan. Anya? Yung di kay matanagan. Jak baybayan ni Evelyn. Saan nga agbisin dito ay tata? Ibagamta kayat ko akasarita. Ibagamta jak ungungtan. Awan tirumbang apagbutngan na. Di nangarot kayat. Isa, pasensya kayon. Ngayon bayan niyo. Tanong makumbinsir ko. Isunto mismo ti mangawag ka na kayo. Anya? Itulot ko kumangarot kita. Yung di naman kayat. No kastamot lang. Tulagan tayo nga rodan ti panagkalay sayaw. Hello? Jojo? Awanan. Naputo din tilin niya. Ay, sana. Di ipalubos sa kastalatan ti mapasamak. Arig na, nakitarayan ni Evelyn. Ipakasaryo itinobyo na na. Di damot lang arod umawagay. Ay sus, no kasapulan asurutin tayo ti lugar da dya lalaki. Aramidin tayo, tatang. Kuyugan kayo. Halaman niya, Rod Elmar. Ay, unay mo't nga minun da dya kabsat mo. Di nala idiretsaw, no kaya't nanti makiasawa. Tapno, amok ter aramidag. Ibagayo no kaano ti papantayo, tatang. Tapno, makapakada kiti asawa. Imay kami, kakabsat. Tanay, matinti mapaspasamak. Ti kayat ko kumakit maornos ti may papan kadagiti anak tayaw. Binabaian kami. Iso maawatan da kami kuma. Wan, maawatan da kayo kapsat. Kanuwan niya ti agda, anusan tayo nga raw. Wen, basta makasardag iti obeng, kapsat. Diyak mat ipalubos, ngagdindin nadalatan akaslawan ang yaman na. Pagkasarin tayo kumayda. Huwag nasay saya at pay. Kahit no awan nakasagana ang maaramat iti kasar, oray mangala tayo lang iti papelda. Tapno agbalin aligal ti panagdindin nada. Makiawid ka pala kada kami ading. Di nakpalubusan ni Jojo manong. Sana bali. Tamangala kaming tumat iti papel. May ka ni Jojo. Sige nga Rod. Agsing simpot ka nga Rod ading ko Agawid kaming kintatang. Manang, adi tao. Siya kun ti mapan mangkita. O sige man nga, Beng. Hello? Hello? Anyat nagan mo? Siyak ni Beng, sika? Siyak ni Mirasol. Asino ti kaduam dito balayo? Kan akin anak kan ka? Anak dagdananan kan tatang ko
Ni manong ko ang Jojo ti kadwami ditoy, ken ni manang Evelyn. Beng, pastor kam ti sa nga ili Ada ka din ni Jojo? Kwa, rimwar. Ada na panan na. Asido ti... Ha? Mirasol? Si Kadaytan? Nana, kailiw kayon. Kumusta kayon? Nasaya at latamad. Simmangpot kayon anagga po iji Amerika? Siyak lang tinagawid, Nana. Pinalubusan da kong damamakan pa pa. Takayat ko ang makita ti anak mi kini Jojo. Ayan ti anak mi, Nana. Dayti ka din? Iso ka din dayti nga ubing? Jojo, anya ti kaya tasawad na ito Agpudno ka kanyak. Asino ni Mirasol itibiyag mo? Kan anya ti pudno a kinatawon ni Beng akabsat mo? Lading ito, Evelyn. Nagulburakan ka. Ni Beng kat sana po no kapsat ko. Muli kat anak mi kanin Mirasol. Anya? Awanan ka itibain. Apay alino ko na, Jojo. Kinsila titawan mi kanin Mirasol dinailawan kami. Nagsikog. Kat apaman anak pasngay. Imbati dati anak mi kanyak. Kat impanaw dagiti dodakkel na ija abroad ni Mirasol. Baknang da. Sana may kariti pamilya kanak na. Diyos ko. Jojo, awan ti plano amang riribok kada kayo itinobiyam. Ngam no umanugot ka ang makisinobyan kanya? Pag imanak, takayat ko ang mabukal ti pamilya tayo iti anak na. Mirasol. Saan ka apil-pilitan? Ngam no umanugot ka? Alaan kayon iti anak tayo di Amerika. Taijay tayon nga agnaan. Agkasarta pa'y nga umuna ditoy. Ay atan ka pa'y langaging gaita, Jojo. Namumla ko Mirasol. Nakarkaro pa iti panagayat ko ka. Sana nagbaliw direk nakin ka. I love you. Ay, Jojo. Ah. Evelyn. Ladingidak. Ngayon, ni Mirasol ti pilya. Sapay ko mata maawatan nak. At ang anak mi ka ni Mirasol. Kat, pakawan na kiti nagpasulakan ka. Di panagulbot ko kin ka. Awan ti maramidak. No di na kun kaya, Jojo. Sige. Palubusan ka sumurot ka ni Mirasol. Narikat mat no ipilit ko ti magikan ka. Agyaman aklangan iti amin. Jojo. Thank you, Evelyn. Agyaman na. Huwag nakaawat ka, unay. Kasapulan. Tauray agreklamo ang awan ti maramida. Tadyak mabalin nga idaldal ti bagay. Iti saan man amangay ayat kanya. Nasaem tinaramid ni Jojo kanyak Mr. Lonely. Ngem pagyamanak iti Diyos, taadda ti pamilyak amang sarsaranay kanya. Ket nadalak ti amin. Sana nagbayag, di manaw da Jojo, ken di asawa na akadwada ti anak da. Agkapsutak tunggal malagip ko dagiti naglabasan. Ngem ikarkarigatak alipaten, tapno saanen ama disturbo ti panagadal ko. Ita itultuloy ko ti panagadal ko. Kaya't no adda kaasi ti Diyos kanya, makalpasa kon hinton umay atawen iti kuso nga lalag. Kastaan kat agyaman akunay iti parangibasa yo iti surat ko. Ito yagyam-yaman, Evelyn. Makunak aragasat dagiti tao nga awan pakaburiburan na ito'y abiyag. Dua kami lang agkabsat, ket nasapa na tayo ti amami. Gapo iti somatic death ako nada. Iti panaglabas ti panawan, nakidyan naman ti inami iti sabali lalaki nga isuitan ti dakela parikot mi. Mamartek,
ken nalaingag sugal tinagbalin nga stepfather mi. Bueno papagayam, intay nga rubenggen ti panakay drama, ti pakasaritaan, ti pagayam managlinged, iti dagan nga Arnel. Iseng, agaw kang tamabisina kon. Jak pa'y nangan. Ay nakardo, jak pa'y nakaluto. Awan maisaan ko abagas. Tainsugal mo mo't tinatda a kwarta. Anya? Uray, kilabal na kuma, awan? Impakan kon akadagiti ubing. Ti amok ngamin kat mangan kan itinapanam. Diyos ke. Mas importante din dagiti anak mo nga miti siya. Di ka kumaagsaw iti kasta, Kardo. Mula, mapan kay ti Tersena. Umutang kay jay ti bagas kan naimasama sida. Anya, kat no adon ti utang tayo. Saan tapay anak kabayan? No kayat mo agad si kantimapan. Siyak ti papan? Idinto na mabisbisi nag-ulayan? Danga! Mabain ako na mapan umutang, Kardo. Anay ko. Ha? Pingagsipat ka nga eh. Kung ko na ma! Naglaing kang tumot niya may nagrason. Hindi ta ka man lagay. Yagi day. Aglablabosan ni Kardo. Agkabilakan. Talaga nga irresponsable. Manong Arnel? Nagmayatag tugaw dito'y sirop ti duduugan akayo. Nagpresko ti angin. Wala ding. No kayat mo ti maturog, agsadag ka lang iti barukon ko. Saanin, Manong? Nakababayin unayin ken ka. Manipod pa'y babasip ta. Si kanti mang bagbagkat kanya. Pagbainang kumakit nagkapsat tamay. No sa anak la kumaan na pulyo. Di ka kumamarigrigatan ita kanya. Ading na to. Kasano? Nayanakak mo na kastoy tilangak. Nagkukutong dagiti sakak. Diyak man lang kabailan ti tumaktirngag may maysa. Di ka kumagsayo ti kasta ading ko. Bayat nga dakit isibay mo. Siyak ti agpaayapan na kasakam. Isakay kay ti bukot ko, aging kay ti kayat mo. Ura sabihin mo ti papanam. Kat ikarik, di ka baybayan. Tandaan ang dayta ading ko. Arnel! Nato! Ayan yung anak ko! Ha? Agay ayaban ni nanang, Manong. Wen, o anak, umay ka. Isakay ka ni ti bukot ko. Nato! Arnel! Umay kami, nanay! Nanay, pakiawat yung mantin lapoy. Mabiit lang ang anak. Ay! Arnel! Di mo ibusin tayo na po, ha? Nagrawit ka! Ha? Malalala. Mudtoy tayo na po, siyak tirumbang amangan iti adaw. Saan kat ada kayo? Manong, paspasan dati mangan. Maladaw tan iti pagadalan. Wala ting. Naglingtaak iti kamuti. Ison ti balo ninyo ang mapan iti pagadalan. Yung wala na. O wala. Noon halpas ka na to. Agropatan. Tama pantan iti pagadalan. Ibati ka niti silip ti pagadalan natin. Sukulan kan tulangan inton malpas ti klasik iti malang. Wen Manong, agyaman na. Amin nakasapulam. At dalitan pag mo. Uray balon mo. Kan pangmahindam. Di ka matangagan. No dawaya. May kakitaan dito. Agyaman akmanin, Manong. O sige ha, mapana ko. Lalay ngam ti agadal ha. Wen Manong. Napanin ni Manong. Talaga na anos kanya. Sapay na kuma. Tasaan niya agbaliw. Adanti maestrami. Good morning, ma'am. Anya? Iday ka pa'y laban paliwan Kasla na bang bannog ka? Awan na ito eh. Kasi ka man. Nagadayo pa'y ti pagpagnaam. Anak kasakay kan katikapsat mo. Narwama ko nung pagbagkat kan kuha na, Jane. Kasan mawan kay ti biyag na. Saan na makadal ti kapsat mo? Bayat si Pipiaga. Diyak panawan ti kapsat ko. Agadala kitos to. Tapno saan kami agbanag ang nakakasi. Risesan, mapantay ti kantina. Panawan naklatan dito, Jane. Di ka sumuro ti kantina? Saan? Nagbalo naklangan iti nalingta kamote. Isun ti merinda.
Arnel, anak. Nakasukat ka man. Papanam. Mapanak makigapas, nanang. Sana balit na Sabado ita. Nagawat kami ni ti pakigapasan. Kasta aya. Unang, imbag lang makatulong akmat ka na kayo. Nakakaasi kayo na makilablaba. Sa maysa, di na kayo magtulungan ti irresponsabling agsyuman ka na kami. Tagiwat mo, anak ko. Amangan numangag na ka. Agpaisumad nanang. Sadot lang aruden. Isupay tin lagaro ti kanan na. Agsapol pa tin naima sa masida. Arnel, Sige nanang ha, mapanakon. Nakaturog pa ni nato di tasiled. Pakipagayong tulangin kan kuha nga na panak. Sige nanang, inakon. sige, anak. Agdiritso ako ni ti Teresina di tapagatan. Igatang ko ikibagas ti tangdan ko ang naggamas. Sana bale, at damanan awat ko agapasan ninton bigat. Isang rat ko peri ti balon mi kaninato. Ha? Kaya dahi ti Teresina. Tatatakardo. Agi inom na ka na kiti barkada na. Mangliklikak langan. Arnel! Papalam! Nakita na ko. Kartingak timag na. Arnel! Kaslaawan lang ko kampay di. Kapit lang! Ituloy ko timag na. Narigatan. Ang mga alaan na ti kwartak. Agawid akitin. Pupukkawan kay tayong kaslawan ng mo. Apay tuloy ka! Lego. Pastos ka. Nadamag ko ang napangka nakikabas. Buludag pa lang dyan, natgadam. Anya, Alam mo to yan, bayadag tumad lang. kasano ko mamambayadang katawan mo trabaho? Sumumbat ka gayam! Alay, pastor! Ala, mutoy ito karta! Mutoy yan! Di alam ti kwartak! Pangasyo! Saan? Arnel, anak. Nakakaasi ka itinamayan ni Cardo. Sinurot na di ti balay nanang. Inala na titangdan ko ang naggapas. Igatan ko kung maray di iti bagas tayo. Manong? Nato, nanang, dahil iti tandaanan nyo. Agsalu kagak. Aramidag ti amin nakabalak. Gapu iti kinarigat ti mangiduron kanyak tapno agadala ka na sayaan. Saan ngagnanayo nakastilap ng tibiyag tayo? Arnel, anak ko. Manong Arnel? Agtrabaho ak kabayatan ti panagadal ko. Dumteng to ti panawen. May sakton nga abogado. Arnel, anak. Rabiin. Agsursurat ka pailaan. Nasken nga ramidag na tinanan. May salatawan ti palabsen. Agturpusak ton. Anak, nabambanog kan. Paggidgidanum ti trabaho kan ti panagadal mo. Manusak na tinanan. Basit lang ang ti sursurateg. Adon ti gastos mo, anak ko. Nang runa ka dagiti liblibro. Di kayo matanagan nanang. Binulod ko amin na iti alibro iti gayem kong abogado. Ni Atty. Eric Cruz. Nasingpat na dyan. Maawatan na ti kasasad ko. Ala, apaman amalpas mo tar aramidam. Maturog kan tumat, Wan. Uwan nanang. Hindi. Si kamat gaya, Mari, ising. Wan, mare, umayak ko mamangibagakan ka iti kwarta. Ha? Masapol ni Arnel iti panagadal na. Iturturod ko ti umay umutang kan ka. Mano ayaw ti utangan, Mare? 5,000 ko mano adda, mare. Sige. Sumrag ka pa'y, Mare. Asidig ako niti kusina. Mangalak iti kanat na mabisinat. Diyos ka, nagrigatan ti kastoy. Awan ni nanang. Napanmot iti pagadalan ni Manong Arnel. Kalpasan anay tulod na iti balay. Kas kalaulig nga goy uyas dita, nato.
Sa dino, ti papanam. Mangalak ko may ti ka nagtatakar do. Ay, kastaya. Mabit lang, tulungan ka. Wow! Naimas-timas sida. Prito abangos ken tilapia. Alag na ito yan, pulutanin may kadagiti barkadak. Anya, tatakar do, jak pa'y nangan. Imbati ni nanang dagiti daddo maamasida, tayo so ti pangrabyan tayo. Ay ako, nagadumat ti na Prito. Ibatik ti may sa tilapia, sidam. No, di mo ibaga na imutak ka. Ita ka man lang. Yamot din. Nang ibati ti may sala na prito at tilapia. Saan ako namangan? Inala na mo ti sida. Ano sa ko nati bisin ko? Nangan kalata ko man anak ko. Inanano sa matantibisin mo. Hindi. Awan isagpaw tayon itinateng no sindag tinabati at tilapia nanang. Mala, mabiit la ang tagluto ak iti pangrabyan tayo. Pangururayan ta iti kapsat mo. Nanang, pasensya kayo na. Di kayo matulungan niyag trabaho. Weno, agisagana iti kanan. Tila ang maramidak matkat. Mangan ken maturog. Unay ito ti anak ko na yan. Tila ibagbagang. Mala, mabiit la ang tagluto akon. Kumpat ka na yung pagating. Dahil parpartak ko timag na. Ang mga numaabutan tayo tinapig sa tudo. Manong ibaba anak pay. Nakakaasi ka namang bagbagkat kanyak. Natangalan ti bukot mo. Sana mo pa rin. Nas ka na makaawid ta adago si Jibalay. Ha? Manong, nagpiksagor rood. Huwag nga rod. Pagtudon. Sa pa'y awan makita kapag linungan ka. Sarakusukan tan ti tudo. Ha? Manong, nitatakar do tinakalugan na tinimaba sa tricycle. Kinumita pa ikadata. Bayamon. Nas ka nga gimpad tayo ti pamasahe. Kabalan ka pa'y matgawitan ni awid. Nanang, malaminak. Manong, Naglugan kayo la ko mga minen a iti tricycle. Sinarakusok yung matan ti tudo. Iso pa'y ti plete nanang. Ay na anak ko, ag sakit la ka nga ruden ta atin. nakita mi anak alugan ni Tata Cardo iti tricycle idi malumkalman. Linabasan na kami latan nanang. Kimita pa ikada kami kini Manong Arnel. Anya, aglablabosan na dya tao. Nakita na kayo gayam anarusapan iti tudo. Di na kayo pala inlugan iti tricycle. Talaga anagdakas ti ugali na. Manong, sapel ako mata, nakapasakay ti bar exam. Wala din. Sa pulan ta tinagan ko iti pagiwar na. Oh, atoy! Pasahan na to. Ang dalagan ko. Naipasak ti bar exams. Manong, uwi nagpaiso. Diyos ko, nagyaman na. Ala, ading, agawitan. Ipakamuta na ito'y kaninanang. Awan latta ti panagbalbaliw mo, Kardo. Manon atawan nagdenden nata. Mamartag kalatta. Basong batan na kon. Wan, gaputan na umakon kan ka. Nagtutuo kak iti mano atawan anakidan ka. Anya? Nagbitutak asimurot kan ka iti. Impagarup ko makatulong ka kanyak. Kaputa addaan nak ko abibiyagag. Nagtagas ka mat kaya mo. Sumati ka! Kaya mo tapurak ti balay! Di ka pukaw! Dadawilan ti ulom! Iso at di mon ammo ti bagbagam! Anya? Agbaliw ka no kayat mo at di ka sumbasumbatan. Si kamat laang tinang pilit idi asumurot akon kan ka! Nananang kanta ka iti apay taon nagtipalang. Kabilang nakakitaam. Sino di pagpambanag no? Ibabak pa lang na to ha. Patayin kayo tubig agila! Ipatugaw kay ti apay tirilang. Paglablabay sa nait atao. Diti ka ha. Manong, Ikunam ka, butang ka. sige! Padam! Kabilang na! Sige, padasa makabilang ti inami. Arnel, anak ko! Tayon na kami gayam ha. Pumanaw kan.
Sakbay apatiliw ka karagiti pulis. Ket paibalod ka. Anya? Di manawang ni Tata Cardo iti lugar mi, Mr. Lonely. Agtratrabaho ak matitan, iti may sa akorte. Adong tinatultulungan. Kat ninato, saan alapet ken kuana? Di sakit na. Ket may sameten nga engineer ken adan kabukbukudan na a pamilya. Saan gayam alapet ti kinarigat? Tapno maragpat mo, ti arapaap mo, iti biyan. Kastaan, ket agyaman.